Phola nwng mwsadi. Nwng mwsana se nangnai. Nwng mwsa paikha khe ang nono bwtharnai. Mwsadi. Nwng oro tini mwsa paikha khe nono bwtharnai ang, thapla sarinai. Aming kosom bekereng bai nono bwtharnai. Ang nono bwtharnai se phaio. Ang nono oro narwknai phaio, ang nono bwtharnai se phaio. Nono ang suwrnai phola. Chu! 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 Thwidi! Nwng thwidi! Chu! Thwidi! Nwng thwinai se nangnai phola. Chu! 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 Hasnang osaini montro nukhna bwle nwng but. Bahai khe bwtharjakha. Nukhna bwle! Sho! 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 Butno bwtharna bo marno. Onjai khe bwtharikha. Saslang osai guru, saslang osai guru, o saslang osai guru, bathagra di khnagra de, saslang osai guru. Sani mur. Ang but no sis pailaya, saslang osai guru. Ang but bai mechen jakha, ano kwrak khlai rigra de. Hei mur, nwng saslang osai kwchak tongsa tawana de. Ang jotono tabwsang masa bwthar paidrop. O jagani phola swkmai rikha ang. Nwng tawana di. Ang oro aming kosong bekerengni thapla riwi jabri waisa swkmori rikha. Nwng tawana di. Ang tongsak. Saslang osai kwchak tongsa tawana di. Saslang osai guru, ang la pai soklaya. A pholano leng soka ang. Je markha bwrwi bongwi mano, chwla bongwi mano, leng soka ang la thwina rok nai paikha, kharwi se ma phaiso nini aro. Ta wana de, ang non thang swmainai. Nwng kuchu wana na nangya. Aming kosom, thapla bwtwi bai, twi pora khlaijak. Abo bai swkmori nai ang. Ta wana di nwng, ang tabo se, pusimalwngni butno tikhlaiwi, tabo se jabriwi, ses khlai rijak, bono dongso khlai rikha, thapla chari rikha, nwng saslang osai kwchak tongsa, nwng o ha sakao wanana kwrwi, ani se tai kebo kwplai kwrwi, o jaga saslang osai kwchak se, saslang osai kwchak hwnkha, sara duniyani osai kwrak hwnwi sai manjago, sara prithibi o jotto anarma pano, nwng tini bahai khe phai sok paikha, mur kaham khe ta se sapigra nini. Kokno ang busi maya khu. A phola ba bahai bo tangbo ang no kisa aboni khobor sai ma khna rai nwng kaham kla. Saslang guru. Khoroksa borok. Bwrwi maya wngwi bithi chai thwikha. Boni phola aboni yagulo bo tabo guri tongkha. Boni yarno thangwi sikiri sikiri tongwi kha. Aboni yar ano hai khe khulum pai tong phaikha. Aboni yagulo bo bai thangwi ang bono aro a butno tubuwi jabri twi phai ang, twi phaikha a butno, a butno ang omo hai tongmansi je kotor kotor wngwi mano. Ang tis pailaya a butno, je rikha ang bo jab, tis malaya, ma kharkha ang. Nwng ochai kwchakno sana nangmani ta prothomono. Abono tabo ochai saslang, ang ta bahai khlainai sadi. Ang naiyano. Nini thanai si. Ang nainai, ta wana di nwng. A pholano butharna nangnai. Ta wana di, murkh nwng. Ochai saslang kwchak tongsa, ta wana di. Ang joto thik khlai mano, kahamno hamya khlai mano, hamyano kaham khlai mano ang. 100 bosor ang chaya nwngyawi tapoisa khlai phaijak Himalayo, hatayo, bo ekdom bosogo. Erpore tamo wngkha, ang para phainai phaimalo mwtai hamya kwbangma. Tabuk no ron tikhlai bwthar pai ripai drwb ang. Ang chaya nwngyawi tapoisa khlaimani montrono nwng naina rw musu. Ang ha bising hai mano, ha, ha. Ang tabukno kwmai thangwi mano. Duai kali, duai kali, ochai kwchak. Ang ha bisingo habwi maya ni bagwino ang abono paiya. A pholano. Ochai kwchak, ang naina se muchung soka, nwng kwrwini no ang paya wngo ochai kwchak. Ang tabuk naina se muchung soka. Nwng naina muchung na? Ang Nwng oro ni ta kutul de. Ayang motha de nono tamo ang hawa tamo pakka sabwi phunuknai nono ang. Nwng tabla kwma manai sinai. Oh. Oma, biyang thaka ochai kwchak saslang. Oma, biyang thaka. Oma, biyang thaka. Oma, aswk bo paka kwrang ba bahai khe thangka. Ba, obola rwngno marno. Ba, o ochai kwchak bejal tongo. Bo a butno bo a pholano bo, bo butharwi manai hai si. Bo sarai asong glak. Ochai kwchak phaiste, nwng phaiya sara angla paiglak kho. Ochai kwchak. A butno misina nangnai ble. Ba, ochai kwchak paila bejal tongo no. Hu, nwng ari kwma khana. Ha? Ang khana bai kwmai man. Abo biyang dai thangka, ani nono wanai thangka. Nono bo ang sai kalai pakka bisingo habwi phunuknai hinwi. Re, a busuk thuk oro a pakka. Busuk thuk hinwi sana patal sinang patal. Nwng la patal tola, ochai kwchak. Patal tola sang siring kala hor tongoyo. Ang bagwi nang nwng bai malaina ma phaio. A butno jesa kapat ma misenai. Tha. Himdi. Himdi. Himwi thangya. Kwmai si thangnai. Bo jaga but tong nwng ano sai khwnardi. Sanai, ochai kwchak. He. Romdi ano. Bokol phulukdi tala. Orono, ochai kwchak. O jagano ang lenglangmani, yang twi kharwi ma thangka ang. Jabri sini riwi lengsoka ang orono. Ta wanadi nwng, ang orono tikhlai riphinai bono. Buchikha? Aw. Nwng kisa twi nai phikra twi pora swnamnani. Do, do, ochai kwchak. Ano abo lerwi maya. Dang twi tubudi. Twi kwthar. Aswk doro. Nukha ble nwng phaikha mwtai. Chwng nukha, nukha. Dokhin digi nahini wngya, uttor digi nahini, nahini ma phaikha ble. Thik tongo, ochai kwchak. Eh, but, nwng twmani bagwi haikhe but wngna nangkha? Tiyarino ang nango. Sabo tiyari? Tiyari. Ang kaham khe sina muchungo. Tiyari. Tiyarini bagwi si ang but wngna nango. Tiyari, tiyarini bagwi? Tiyarini bagwi. Boba tiyarini bagwi list tongkha ble, ochai kwchak. Nwng thwinani muchung? Ang ano thwinani taridi. Ano thwinani taridi. Nono waisa thapla charinai. Uma. Ochai kwchak. Ang nono chapai rinai. Noknino chapai rinai ang ochai kwchar. Ochai boss, nwng taisa haino hai phaiphio na, tubui borok. Tiyari, tiyarani ri phaikha ang tabono hamwi thangnai. Nwng ano si siniya khuna. Thwi di! Thwi di! Thwi di! Ba, ochai kwchak baba, tai si marung rok ya, nwng twi pora thang thang. Tai si marung rok baba. Ha, chu, ya, chu. Bai, doro masi bole, ani ba bwsak si kwlwi kha bole. Oma. Ang bagwi ang ma kharo ochai kwchak. Oh, chu. Ang no bwla malaya. Ang bwla malaya. Ang tai sikiri kha, ang bagwi ma kharo ang kumojo. O ma, ang tai sikiri khai uno. Kha di thom di thom malaya. Ochai kwchak. Nini wngba ani swkpai song ya ble. Are nwng ba masa singsa ble, ama bwsa kung yani bagwi sinang ya. Nwng ba ani duai kali, duai kali swkpai so hai wng ya hai. O tamo hai? Gring grang namo ha chua ha. Are ba man hwnwi sa ble, sara duniya ni nwng ba man hwnwi sa ble. Nwng kisa bwkhano taisa opekha khlai di. Nwng tai. Ang la nono bisa chalaya. Ama bwsang ni dino tai waisa nai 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 si. Ang la nono bisa chalaya ochai kwchak. Omo hai khe la leng nai chwng thwinai. Ang la bo malaya. Ha? Malaya. Maiseng ochai no situ ma tu bisinai. Maiseng ochai? Boro tong abo? Bwrwi phang tola o. Simalwngo. Bwrwi phang kotorma o achugwi tong. Bo bai si ma malainai ang am hai khe. Ang nono twlangwi thangano. Maiseng ochai? Maiseng ochai. Wa, kora nung khna na bo? Mai kwpalot hai, hai, hai khe rijak. Wa. Bo bai ma malainai, bo yasong la kha bo. Bo 150 bosor maisai topasya khlaijak. Tho wngkha hala, himdi. Ni. Bo bai yasong la kha bo.